Хәерле көн, Әлфия Нәҗип кызы, һеҙҙе Әҙәби кәрәк исемле матур проектыбыҙҙа күреүгә шатбыҙ. Традицион рәүештә һорағы килә. Хәтерегеҙҙәме һеҙҙең тәү тапҡыр ҡулығыҙға алған китап һәм ҡасан алдығыҙ, нисә йәштә китап тоттоғоҙ ҡулығыҙға? Бик борондан тип әйтергә була инде ул. Хәҙер бәләкәй саҡтан мин китап яраттым. Беҙҙең өйҙә бер ҡасанда китап өҙөлмәне, гәзит, журналдар өҙөлмәне. Бының өсөн ата-әсәйемә рәхмәтлемен. Тырышып уҡырға өйрәнеп, әлбиттә ул уҡырға барғас булды инде. Мәктәпкә төшкән ваҡытта 1966 йылдың 1 сентябрендә уҡырға барҙым. Шул ваҡытта мин беренсе хәреф белә инем, әлбиттә. Беҙҙең колхоз осоронда инде ата-әсәй эштә, беҙҙе махсус рәүештә кемдер уҡытып та ултырманы. Беҙ балалар баҡсаһына ла йөрөмәнек. Итәк тулып үҫкән балалар, бөтәбеҙ ҙә бер-беребеҙҙе тәрбиәләп үҫтек инде. Бергә уйнап, шунда үҙебеҙ уйындар сығарып, уҡыу мәсьәләһенә килгәндә тырышып-тырмашып алфавитты өйрәнеп, мәктәптә шунан китапты ҡулға алып уҡыуҙар, Әбйәлил тигән әкиәтте хәтерләйем мин. Бик матур итеп эшләнгәйне ул заманына күрә. Шул Әбйәлил әкиәтен уҡып инде. Шунан артабан әҙәби ижадҡа алып китеп. Китапты мин ғөмүмән яраттым. Үҙемдең китап уҡый белгәнемде белһендәр тип, урам буйынан хатта өләсәйемдәргә барғанда ҡулыма китап тотоп, уҡып китеп барған кеше була торғайным. Юлда китеп. Бик йәнәһе менә мин уҡый беләм тип кешеләргә күрһәтәһем килгәндер инде, үҙемсә маҡтанаһым килгәндер инде. Шулай. Әлфия Нәжип ҡыҙы Әсәҙуллина, шағирә, Рәсәй Федерацияһы һәм Башҡортостан Республикаһы Яҙыусылар союздары ағзаһы, Башҡортостандың атҡаҙанған матбуғат һәм киң мәғлүмәт хеҙмәткәре. Башланғыс класста, тимәк, һеҙ уҡырға өйрәнгәс, китапты уҡыу, дуҫлыҡ шулай башланды. Дуҫлығы шулай башланған. Һүрәттәрен ҡарап. Әлбиттә, иң беренсе китаптың һүрәте ылыҡтыра бит. Һүрәтте ҡарап сығаһың. Ул ваҡытта, әлбиттә, мин әле менә хәтерләйем ул китапты. Ул хәтле, теге сағыу һүрәтле түгел ине инде ул. Беҙгә ул шулай ҙа бик күңелгә ятышлы, матур булып хәтергә ҡалған. Рәхмәт. Мин хәҙер һеҙҙән һорағым килә, бына һеҙ бөгөнгө көндә Зәйнәб Биишева исемендәге Башҡорт китап нәшриәтенең балалар бүлеге етәксеһе, балалар әҙәбиәте бүлеге етәксеһе. Бына шундай һорау тыуа. Элекке балалар әҙәбиәте менән, элек нәшер ителгән китаптар менән бөгөнгө китаптарҙың айырмаһы бик ҙур. Һеҙ бөгөнгө балалар өсөн китаптарҙа ниндәй яҡты үҫтерергә теләйһегеҙ? Ниндәй яҡты өҫтөнлөк бирәһегеҙ? Мин айырманы һис шикһеҙ үҙемдә беләм, тоям һәм эсемдә ҡайыша. Сөнки беҙҙең элек ныҡ көслө балалар яҙыусылары була торғайны. Үҙебеҙҙең аҡһаҡалдарыбыҙ, бына Мостай Кәримдәр, шул Зәйнәб Биишевалар, Фәрит Иҫәнғолов, ниндәй матур йөкмәткеле әҫәрҙәр яҙа торғандар ине. Шунан һуң, әлбиттә, һана китһәң күптәр улар. Ғөмүмән, балалар өсөн яҙмаған яҙыусыны табыу ла һирәк. Бик ҡыйындыр. Шуға күрә әлеге яҙыусыларҙың һәр береһенең әлбиттә үҙенең әйтер һүҙе бар, үҙенең кимәле бар. Тик бына йәштәр араһында ҡыйыу ғына итеп балалар әҙәбиәтенә атлап килеүселәрҙе бармаҡ менән генә һанарлыҡ. Бына шуныһы минең әсемде бошора. Нисек ылыҡтырып була балаларҙы китап уҡырға һөйөү, уятыу өсөн? Бына мин үҙемдең миҫалда шуны әйтеп күрһәттем бит. Бала бәләкәй саҡтан китап тоторға тейеш, китапҡа тиклем бит әле ул ғүмер бар. Бала бит бишектә ятҡанда уҡ халыҡ педагогикаһы менән тәрбиәләргә баланы. Ауыҙ тел ижады беҙҙең башҡорттың иҫ китмәле, бай. Шул ауыҙ тел ижатынан өләсәйҙәр, әсәйҙәр,
баланы бишектә ятканда ук үзебезнең бишек йырдары менән тәрбияләп, әкияттәр һөйләп, шулай ук мәкаль әйтемдәр, безнең шундай мәгънәле, ис китмәле, халык акылына хайран калырлык. Улар безнең асыл таштар шикелле балкып торалар. Менә шуларны һәр береһен әлбиттә без менә шундайрак заманда яшәйбез. Хәзер бит инде бөтен нәмә кабаган рәвештә эшләнә. Кемдер бәлки аягына гына электр бишекте бәүтеп торадыр. Хәзерге заманда бит коляскага халалар да баланы. Ул халык педагогикаһы исен әле төшмәйдер. Ул барынга берничә төрле эштә эшләйдер. Бәлки әсәй кеше, бәлки ул компьютердан да аерыла алмайдыр. Мин хәзерге әсәйләрне шулайрак дип уйлыйм. Улар бәлки ашарга әзерләп тора, колясканы бәүтә аягы менән. Кайда анда балага тәрбия? Йырлау кайда? Һәр бере кабалана, нимәдер эшләргә кирәк. Бал менә шундай вакытта бик мөһим нәмә үтәлмәй кала. Тәрбияви әһәмиятле. Без шул вакытта балалар бит тиз үсә. Без уларның үскәнен күрмәй дә калабыз. Менә шул балага 5 яшькә тиклемге һалынган нигез, орлык, ул бер касанда серемәй. Күңелендә ятып, ул касанда булһа шытып сыга. Гомумән ул әдәби иҗат менән, әдәби халык безнең педагогика, авыз тел иҗаты кешеләр изгелек тәрбияләй. Кешенең рухы бала сакта һалына. Менә шул рухи тәрбияне ысқындырмас өсөн нисектер баланы 3 яшькә, 5 яшькә тиклем һәйбәтрәк итеп тәрбияләү форсатын карарга ине. Юкка гына хөкүмәт безгә хәзер әсәйләргә 3 яшькә тиклем бала менән утырырга форсат бирмәгән бит. Улар бит шул баланы тәрбияләһеннәр дип бирелгән бит ул. Бездә бит инде уны икенче сыйфатта кулланалар. Шулай интернет селтәрне дөрес әйттегез, хәзер бик күп әсәләр. Безнең бер яктан уйлаһаң, вакыт та хәзер тиз һәм юксылык дип әйтәйек микән, акса эшләү максатында ла хәзер күп әсәйләребез, яшь әсәйләребез безнең интернет селтәрендә утырып, китап уку урынына кызганыска каршы балага ниндәйдер бизнес менән шөгыльләнә дип әйтәләр. Уныһы ла кәрәктер бәлки. Уныһы ла кәрәктер ул. Беләһегезме? Һәр бер нәмәнең үз самаһы бар. Ул баланы бит инде 24 сагать буена тәрбияләп утырып булмай. Уга бүлһин берничә минут. Ярты сагать, мәсәлән, 1 сагать. Шул ярты сагать эчендә, мәсәлән, һин күпме әйбер һөйләп өлгерәһең. Йырлап та өлгерәһең һин уга. Матур сүзләр әйтәһең балага. Матурлык, изгелек менән тәрбияләнгән бала бер касанда җинаятьчеләр булып үсмәй. Ул рухлы булып үсә. Ниндәйдер уның яхшылыкка ынтылышы, матурлыкка ынтылышы тәрбияләнә балала. Бана шул ярты гына сәгать эчендә йырлап та өлгереп була, һөйләп тә, әкият тә һөйләп алып өлгереп була. Уның һөйләшергә лә, бала менән әзрәк уйнап алырга. Ул бит әсәһенең итәгенә килеп тотынала. Әсәй, әйдә уйнап алайык ди. Әйдә әсәй, касы уйнайык ди. Мин бит үзем ул мәктәптә үткән кеше, сөнки үзем 3 бала әсәһе буларак мин бөтәһен дә беләм уның. Балаларның уйнагаһы ла килә. Менә шул вакытта һин бүл бер 5-10 минут вакытыңды. Әзрәк касы уйнап ал. Шуннан баланы икенче эшкә, уның битендә уенсыктары ла күп. Хәзер балаларга уенсыктар бик матур үстерә торган. Азактан уны әүрәтеп уенсыктарга ултыртып куяһың. Мин шулай дип уйлыйм. Зур рәхмәт кәңәшләрегез өчен. Безнең әдрәк кенә әдәби кәрәк проектының максаты китап һөюгә уяту, шундай максатта һөйләшәбез. Әмма әле һезнең әйткән фикерләрегез дә безнең интернет селтәрендә тыңлаучылар өчен бик кәрәкле. Рәхмәт, Әлфия Нәҗип кызы. Һәм бүгенге көндә һез кемдәрне тәкъдим итә алаһығыз? Балалар укыһын өчен кемдәрнең китаптарын? Мин уларны тәкъдим итә алам да, тик китаптары юк та инде ул һатылда. Бездә бит китаптар
әҙерәк тираж менән сыға һәм тиҙ үк һатылып бөтә. Мәҫәлән, Зөлфиә Ҡускилдина бик ҡыҙыҡлы итеп яҙа. Уға өс китап авторы булараҡ ул Шәйехзада Бабиш исемендәге премияға лайыҡ булды. Бик лайыҡлы баһа тип уйлайым. Ундай йәштәрҙе үҫтерергә кәрәк һәм менә китаптарын сығарырға кәрәк. Әле мин Зөлфиәнән 4-нче китабын көтөп ултырам инде. Мин яңылышмаһам, бәлки ул 5-нче китабы кәрәк бардыр. Беҙҙә өсәү сыҡты буғай. Ярай, бик яҡшы. Бәлки бер нисек хәл итеп булалырҙыр. Һатып алыу, китап сыҡҡас та китапты һатып алынып, улар өлкәштәләрҙә хәҙерге көндә юҡ икән. Тағы ла бәлки өҫтәп сығарырға кәрәктәрҙер. Беҙҙең бит республикабыҙҙан ситтә башҡорттар йәшәгән башҡорттарыбыҙ бик күп, ә улар өсөн китап етмәй ҡала бит инде. Шулай инде, беҙҙән гел китап һорайҙар. Эштәр барамы? Уның өсөн әлбиттә авторҙың әүҙемлеге кәрәктер һәм шулай уҡ бөтәһе лә бит инде беҙҙең финанс менән бәйле. Шуға күрә финанс яҡ менән бәйле булғас, ул мәсьәләне хәл итеү бик еңел генә лә түгел. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы шул ауыр мәсьәлә. Менә Гөлнара Мостафина матур ғына яҙыша, ул өлкәндәр өсөн дә яҙа әлбиттә. Шунан Гөлдәр Бүләкбаеваның китабын сығарғайныҡ Әфлисун тәме. Бигерәк тә бына сәсмә әҫәрҙәр, проза әҫәрҙәре беҙҙә тиҙерәк таралып бөтә. Һәм шулай уҡ шиғриәткә лә беҙҙең ҡытлыҡты юҡ дип әйтә алам мин. Беҙҙә һығылып тора кәштәләр, ҡулъяҙмаларҙан. Мин йәштәрҙән әйтәм инде бында. Беҙҙең йәштәр бит бармаҡ менән генә һанарлыҡ. Менә шул йәштәрҙе нисек тә ярҙам ҡулы һуҙып, уларҙың ижадына ниндәйҙер этәргес ярҙам да итәһе лә килә лә бит. Мин уларҙы күргән һайын, әйҙә яҙ, ҡәләмеңде ташлама, нишләп улай әле һинең исемең күренмәй башланы тип. Улар бит яҙһалар шул ваҡытлы матбуғатта ла, журналдарҙа ла күренеп тора. Тик әлеге лә баяғы кеше донъя көтөү һәм аҡса эшләүгә ахыры күберәк һалышып китте. Донъя көтөү. Донъя көтөү. Менә мин бая әйтеп бөтөрмәгән бер фекерҙе тағы ла бер әйтеп алырға теләйем. Мәҫәлән, балаға 3 йәшкә тиклем әсәйҙәргә ваҡыт бирелә бит. Шул ваҡытта әсәйҙәр гел генә бала тәрбиәләп ултырмай инде, ул билдәле. Улай мөмкин дә түгел. Менә улар бит шул ваҡытты кемдер аҡса эшләүгә керешә. Ысынлап та кемдер торт бешерергә курстар үтеп алалар да, хәҙер бит бәләкәй генә түләүле курстар бар. Бер аҙнала, хатта 10 көндә, 2 аҙна эсендә ниндәйҙер сертификат алып, мәҫәлән, кемдер сәс киҫергә яраҡлашып ала, кемдер бына шуның һымаҡ нәмәләргә бит инде үҙҙәрен бүләләр, үҙҙәренең ваҡыттарын. Шуны шикелле бала тәрбиәләүҙе лә ситкә ҡуйырға ярамай тигәнде әйтеп бөтөргә теләгәйнем мин. Рәхмәт. Был беҙҙең улай курстар үтеүе һәр кем өсөн үҙе өсөн бик кәрәкле һәм заман да талап, шундай талаптарҙы ҡуялырҙыр инде. Егет кеше 70 төрлө һөнәргә генә бөгөнгө көндә әҙер булырға тейеш түгел, ә ҡатын-ҡыҙҙар ҙа төрлө һөнәрҙәргә эйә булырға тейеш. Шулай. Һәм һеҙҙең бына әлбиттә китап уҡыған бала менән китапты әҙ яратҡан бала араһында айырма бик ҙур. Һеҙҙең йәштәргә әйтер теләктәрегеҙ? Йәштәргә әйтергә теләктәрем шул. Бына улар бит инде бер ваҡыт донъя ҡорасаҡтар, тормош көтә башлаясаҡтар, үҙҙәренең балаларын матур әҙәбиәткә ылыҡтырып үҫтерһендәр ине. Бая мин башта әңгәмәнең башында әйтеп үткән фекерҙәргә ҡолаҡ һалып, балаларҙы шиғырҙар, һанашмаҡтар, йомаҡтар менән тәрбиәләһендәр ине, йырҙар, әкиәттәр менән. Улай тәрбиәләү баланы эске матурлыҡ, изгелеккә ынтылыш менән үҫтерә.
эске матурлык тудыра балала. Ул тирә-яктагы матурлыкты күреп барыбер дә матурлыкка ынтылган кеше насарлыкты уйлай алмай, сөнки уның күңеле буш булмай. Бына шул изгелеккә ынтылышты халгындар ине. Ата-әсәйләргә, өләсәй олатайларга инде шул әлегелә баягы теге кабатлагандан дуга искермәй диләр бит инде. Шул ук тапалган булһа бер күзләрне һөйләргә мәҗбүрбез инде. Авыз тел иҗаты, халык педагогикаһы һәм бүгенге язучыларыбызның әсәрләрен укырга тырышындар. Ул уку беләгезме, ул кешеләр касандыр барбер күңелдә бер бушлык барлыкка килә бит. Шул бушлыкты тултырыр өчен бит кулларына китап алгандар. Мин бер эшкуар катындың һүзен һеҙгә әйтеп үтергә теләйем. Ул миңә 95-нче елда әйткәне ине. Мин уға Шаһлама дигән китапты бүләк иткәнем. Унда 11 автор, шигырьләр. Ул бизнесы дип әйтәйемме, ниндәйдер кимәлдә арттарак калганмы уның, ул әйбер алып һатар ине ул. Шул ниндәйдер бушлык туган инде. Шул көне-төне акса дип йөгереп, Мәскәүдән әйбер ташып, Свердловскидан әйберләр ташып һаткан катынкай хәзер күңелемдә бушлыкты. Эшкә баралмаган инде шул үзенең хата торган палаткаларын бит инде. Хәзер туйгансы иланым ди. Постельдә, түшәктән тормай гына ди. Күңелдә бушлык, бер ниндәй дә уйлый алмыйм. Эшемдә алга бармай ди. Хәзер миңа нисек артаган яшәргә икән дип әйтеп уйлайм ди. Шун күзем ди, шул һез язып биргән китапка төште ди. Ул кәштәлә шунда сервантта торган булган. О заманда сервантта ине әле. Шуннан һуң шуны алдым да ди, укырга керештем ди. Үзем илайым, үзем укыйм ди. Һәр бер автордан укыйм ди. Бөтенләйем яңырып, кеше булып, канатланып, көсем артып килеп тордым ди. Тирә-як яктырып, балкып китте ди. Һәм мин үземнең эшемә ди, шул канатланып сыгып киттем ди. Шуннан башлап мин әдәби китапка алып киттем дип, менә ул әле ул катынкай 30 яшькә лә итмәгән ине. Димәк, ул китап менән дус булмаган булып сыга инде. Эшкә бәйләнеп, вакытын шул эш менән тормышны яхшырту өчен яшәгән. Һәр кемебезгә рухи байлык кирәк. Рухи байлык, рухи азык ул китап. Китап. Бына шул баланы бәләкәйдән шул китапка ылыктырып, уны балалар әсәйҙәр бит контролдә тоторга тейештәр. Әсәйҙәр күбрәген өйҙә бит инде бала менән. Өйҙә булмаган осраҡта ла, мәҫәлән, уға әйтелә, менә һин шунса, ул бит дәрес әҙерләргә тейеш әле бала. Интернетка, компьютерҙы бит инде код менән ҡуйырға була. Ата-әсәйҙәр код менән ҡуйһа, балалар асалмай уны. Үҙҙәре ҡайтҡас ҡына рөхсәт итә алалар. Төрлө ысулдарҙы ҡулланырға кәрәк. Әгәр дә ҡулығыҙҙа ваҡытта баланы тәрбиәләп өлгөрмәһәң, ҙур үҫкәс һин уға, ул теге буйын ғына үҫтермә, аҡылында үҫтер тип беҙҙең мәҡәл бар бит инде. Баланың буйын ғына үҫтермә, аҡылында үҫтер. Һәм шул бик дөрөҫ әйтелгән. Әгәр уның буйы үҫеп, башы буш икән, күңеле буш икән, ул баланан нимә көтөргә? Ул артабан ул рухлы донъя көтә торған, аҡса эшләй торған кеше буламы һуң ул? Бына шуның өсөн беҙгә китап уҡырға кәрәк. Рәхмәт. Һәм һеҙҙең беҙгә китап уҡырға кәрәк, йәштәргә китап уҡырға кәрәк, балаларға китап уҡырға кәрәк дип, һеҙҙең һүҙҙәрегеҙҙе лозунг итеп алып, бүгөнгө һеҙҙең менән әҙәби кәрәктең сығышын тамамлайыҡ. Ҙур рәхмәт һеҙгә, Әлфиә Нәжип ҡыҙы. Үҙегеҙҙән сабырғанлығығыҙ өсөн ҙур рәхмәт.